Mizo tong upa part 1 pakhat na ai tichin ti tak tak rilo entir nan kan ti tak tak main kan ai tichin phot ange pahnih na atluma al eiza thil ti hova ei ho thin entir nan kimate chung nen hi chuan atluma al eiza kan ni kanin ti chung khopasin pathum na ar chil zat tuilam chi tlem te soina entir nan i tuimin so chu avatlem ve ar chil zat lekalom palina ar pachan lai chakjok emo chan thajok emo chan lai entir nan kanin fiamna kan thiampa chu ar pachan lai takin abang pangana ar telukon chan vek lo chamfai vek entir nan exam result an puanga sikul then khat chu an ar telukon der mai parukna becho chi benomna thutaka belo entir nan piang solte hi becho chi su pasarina chilchak phak mun nai te soina chilchak phak tak taka nai ti na em chu ani lo tlema mun la deuh soina po ani entir nan kan huan chu chilchak phak lek ani pariat na hachang thial thinrem taka in se ru entir nan kan thenom pa chu a thin arim hle aniang a hachang thial bap mai pakwana khofing cha lai khowar don lai hian thim zol bik lai a oma chumi lo eng le tan cha chu khofing chat an ti jing khowar te soina ani entir nan khofing cha lai vel khan si halanu chwa mai somna kel cholang thial nei reng entir nan ka thian pa chu kel cholang mai ani thil thiala nei reng mai som pakhat na kolani chuak chiar tuk tin emo ni tin emo ti na entir nan kanu chu kolani chuak chiarin a fe thin som pahnih na nauril tram tuk chuan ei kham nu si chofa khun ma entir nan kan jingram kal chu kan hot lai khop mai nauril tram vela kan ho som pathum na ni la vui zo lo naw pang ni le nga mu hi lawa la om soina entir nan minga zong ala naw pang dewa ni la vui zo lo ani tlai lama amuzia mai som palina rilara mani fasinte entir nan rilara fanau te hi kan lo hluan ni som pangana twal chai rol naw pang fel to tak twal laya pun to rol soina ani entir nan kan venga chuan naw pang twal chai rol an tam khop mai